Imagino sa taka na ko panggichi, tukoy sa masiyo kuna, tukoy kuna sa tali ko magaspaka, alipat sa may kapanggichi. Wai ko pung kuzakta pika na ko panchi. Hatong kuraka Raimidi. Estamos en la comunidad de Huaycopungo, en la fiesta de Curaca Raimi. Areche Cascapantapas, Kaisina, Tai Tau Kunaka, Takikunawa, Paktaza Kapami. Are Mashinapa, Cha Soma Reque, Kurasa, Napas kay Paktaza Kapang. Huaycopungo chaupi yaktamang yaykui kunatami pakta chinakupang. Hatong Curaca Raimi Cascamanta. Estamos en la fiesta del Catón Curaca, en la comunidad Huaycopungo, que queda en el cantón Otavalo, provincia de Imbabura. Tsunami kapang runa sakta kunapa kauseika. Kay Remy Pika tanda na kuspa rumpa pugsa kunapas paktaza y alinacopang. Nos acompaña también los equipos deportistas de diferentes comunidades. Runa yakta kunapa causa y tsunami kapang kay Huaycopungo yaktapi. Así es la vida de la comunidad aquí Huaycopungo.
sinapacha kay Waycopungo chawpi llaktama yaykuykunata paktachishpakanakupang ari sina takikunawan tushuykunawan hatun kuraka raymi kashkamanta así se festeja hatun kuraka raymi aquí en la comunidad Waycopungo. Apia kunat Yariska, mambra kunapa spatta kanakupang sinazata kananahuspa pugja masi kunapas karo zaktaman sa kunapas pagta sa kapang. De esta manera se festeja la comunidad Waycopungo, quien nos lleva adelante José Manuel Hinojosa, presidente de la comunidad de Waycopungo. Los equipos deportistas también participan en esta fiesta. Kananakuspa, rompa, puja, masikunapa, sukta, yakta kunamantapas, paktaja mi, kay raymi, ikakanakupan. Kay mi kapang, runa yakta kunapa, kausay. Así es la vivencia de la comunidad Waycopungo. Yaykuykuna paktarikupang kay Waycopungo pugsana koskama. Chay sinami pa sa takinakupang sa tipano niska takitamos. Es así que ya están en el estadio de Acaya. Kuna sinazata kay pugjaga kuna tandanakuska pugjag tandanakuska katonggansa kay kuna piñay sinji kausaita exekuchispa kankapak ñanina kuparkanchik iskay chunga pugjag habitias pakapak sinazata pasinipanchik ñachayamuspa kanakupan kay piñay ñaykamuspa kapak kay kurasa hatun kuraka raymipi hatunda kusichispa tukuysa hatun aishu kumbasca chayamuspa kama. A este espacio estadio de la comunidad de Waycopungo, estamos en la parroquia de San Rafael, acompañado de la banda de músicos, acompañado de toda la delegación. Se encuentra ya acá presente los que vinieron desde el estadio de Villagrán Pugro, estuvieron recorriendo toda la comunidad
de Huaycopungo. Hatun Huaycopungo, Pugya Hatun Pamba Picapanchi, Pasini Panchi, Snayataka, Ñaupaman, Apushaga, Mamakuna, Tushuk Mashikuna, Kaipi Ñucanchipaga, Kai Cantón Otabalomanta, Gobierno Autónomo Descentralizado, Kai Municipio de Otabalomanta, Pasha, Kaipi Ñucanchiwan, alcalde encargado, compañero Germán Arias, vicealcalde, Kaipi Ñucanchiwa, Kashna, Kai Raimikunapi, Kumbaspa, Kusichin, Kashna, Kai Ruraikunami, Kauseita Kashinjichin, Ñucanchi Runakunaka, Sarun, Watankuna Manda, Sapi Kausaikunata Charinchi, Ñucanchi Churahuikunapi, Ñucanchi Kashna, Shimi Rimaikunawan, Ñucanchi Yachaikunawan, Imagina Ñajani Nishpa, Villachikuparkani, Kai Huaycopungo, Aizyo Llaktapika, Mindalay, Aizukuna, Alisamuska Kapaichi, Mindalay, Aizukuna, Tiaspa Kapangichi, Mai, Shu, Mama Llaktata, Karuta Rispapas, Kai Pachakunapika, Muyo Muska, Kai Pikapangichi, Pasininchi, Ñucanchiwa, Pactaza y Alingapak, Kai Llaktaguman, Huyaska, Llaktaguman, Ya Muyo Monapskamanta, Ya Kai Coraza, Atombacha Coraza, Ñucanchiwa, Kai Pikapan, Yami, Ñucanchi Kai Hatun Huaycopungupika, Huatapactunapi, Curasa, Paita, Villa, Hatun Aizu, Chayamuspa, equipos deportivos. Chayshina kay Huaycopungo pig Raimi kasarita pamupaskanchi yupaychanchi ñukanchi apakta paskamanda kay Rico Chantawasapi Rima Rafael Pérez Andango. Nos despedimos, que pasen muy bien. Tras de quien les habla, Rafael Pérez Andango, por la vida de las comunidades. Tenemos la